Npaj, tus swb ces tsis laib noj no. Ib ob peb, ib ob peb, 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 peb. Kuv maj mam noj rau nws saib. Es zaub no thiab. Noj kiag no. Wb xub no mas tej tsis yeej mas tsis pub noj. Kuv twb swb thiab. Tus xub. Qab tiag tiag, kuv qhia nej cov tas qhaub pum ntawm no mas, tas qhaub piab no cov no qab tshaj plaws. Puas nkhe? Ua khawv koob rau. Ib ob peb. Tej tsis tsis pab kuv li ntag. Kav liam mas. Qab tshaj, noj kiag cov lws no xyaw mas. Kuv tsis tshua nkhe thiab. Xav rau. Npaj, ib ob peb. Kuv ib pob nws yuav ua sab no tuaj. Ces noj tso. Noj cov tom no ua ntej, noj cov tom no rau sav ces tsis tau noj. Tsis tau noj. Tawm kiag rau qhov ntswg. Haus dej tso. Tsis laib noj lawm ces haus dej xwb. Lom zem kawg. Yuav noj ib npag kom qab qab rau tsis. Noj ceev ceev mas, thaum noj qab qeeb na. Kuv nqhis nqhis, yuav maj xuj. Ib los xwb na cov no. Muab ntxiv qab tshaj plaws. Tsis tau muaj nyiaj ces wb noj tas no, tsis muaj nyiaj wb muaj tab sis wb txhob txwm tsis noj cov qab xwb. Mas lwm hmo vaj wb yuav los xuj noj qaib na. Npaj, ib ob peb, ib ob peb. Npaj no ntshe kuv tsis tau noj. Hmoov, hmoov. Hmoov lawm tiag yus na. Yog tsis ua no ces ntshe yus twb tsis tau noj li. No los los a. Yus tus yeej yus noj cas tau no. Xav rau kuv txham tag li. Noj kiag rau npaj no txog kuv zeeg lawm. Noj a lom. Qab kawg lawm cov kwv tij. Noj ib taig tas no li kem xwb los yeej qab heev na. Muab cov ntsis mos mos noj kom tag nrho kom ib yawg txhob tau noj rau. Kuv twb tsis tshua xis. Noj kiag lub lws no, xyaw mus mas qab heev. Ua cas ib ob peb, ib ob peb. Tsis paub tias yus keej npaum li cas cas. Npaj no, npaj no ces kuv yuav noj lub no rau peb saib na. Lub no, nej puas paub no yog tsi? No yog maj naus, maj naus thiab ntsuag ib qho lws. Nej tsis pom wb tais tas lawm. Thiab ntxiv ib qho me nyuam tas me me aiv, thiab ib qho dab tsi no, thiab ib qho thiab. Noj sai sai mas cas ntev luaj. Lub no mas qhov no mas ntshe kuv yuav noj nyuaj tsawv. Koj tsis noj kuv noj, koj tsis ua kuv tsis xuj kuv noj ho. Qhem lawm, ib ob peb, peb. Kuv swb a. Pab tib tas pab caum wb thiab na cov phooj ywg na. Txhob muaj plhus as. Luaj qab heev. Thaum kuv yeej kuv nim ua cuag koj. Xu tsuag mas no. Ib ob peb, ib ob peb. Npaum cas tuag tsis tuag. Txog kuv zeeg lawm, qhov no kuv yuav noj kom loj heev rau nej saib. Pob no ntag, lub lws no thiab nej saib. Maj mam noj yam yawg rau kom ntev ntev rau. Ib ob peb. Npaj no mas yus thiaj yeej ceev tshaj plaws. Tas kawg. Ib ob peb. Yeej ceev tshaj plaws. Tsis tau ua kiag no ces yeej kiag mas. Tau dej los? Haus dej, tsis yeej ces kav tsij haus dej. Haus dej mas tseem tau tseem khav tshaj noj. Ub, qab npaum no na. Saib na. Noj tsuag tsuag, rov qab xub dua, tab tom nqhis no. Ib ob peb, ib ob peb. Txhob khib khib lav mas ua dau dej li. Yuav tag tiag tiag li. Koj ces txhob mam qhov tau noj na. Noj kev khaws ntxiv rau, mam li mus xub tod. Qab tshaj plaws. So ntswg tso. Ib ob peb. Koj heev npaum cas. Nws tsis laib noj kiag sav. Yuav tag tiag tiag li nej saib, kuv ib leeg noj. Ib leeg noj tag li xwb. Kav liam yus ces los haus dej xwb. Haus dej kom yus ua dej sov dhau. Lub kom dhau ua. Ib ob peb. Kav liam yus txoj niag moo. On tiag tiag. Tiag tiag lawm kuv tsis pab. Haib rau tag tiag tiag, kuv ib leeg noj nkaus. Ib ob peb. Koj ua tag twg koj tsis xam khib lag thiab ua dua. Mas no, mas no, ua dua, ib ob peb. Qab tshaj. Ntsim ceg mas no. Ces yus tej ka la vas no tsis txawj pab yus thiab, ka la twb yog ka la vas ua nom. Mas, ib ob peb. Tuag. Noj cov tom no noj tag. Ces muab qhov no xyuas kom tag li lauj. Haus dej. Yus ces lam noj tej niag txiv, cov niag txiv no hu cas ne, txiv lws suav. Yus ces lam noj txiv lws suav xwb. Yus, peb puas thaij thaij ces cuag to. Ces ok li ntawd no ib tsoom phooj ywg na, wb noj tas thiab ces ua li no xwb na yom. Ces nej npaj saib txuas zaj tshiab lossis lwm daim video tshiab mus na, es pab caum wb thiab na.